Jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Weißt du, es gibt zwei Sorten Freude. Es gibt eine Freude in unserer Seele drin, hat öfters mit Umständen, mit vielen Sachen zu tun. Und es gibt eine Freude des Geistes, die ist ganz tief drin. Tu sais, il y a deux sortes de joie. Il y a une joie superficielle de l'âme et il y a une joie de l'esprit qui est très très profonde. Und das hat etwas zu tun mit dem Frieden Gottes. Ça a à voir avec la paix de Dieu. Wenn der Friede Gottes kommt Quand la paix de Dieu vient, und alles andere geht weg, tout le reste s'en va. dann kommt ein tiefer Friede vom Geist hoch. Alors il y a une paix très profonde de l'esprit qui remonte. Da kommt ein Friede Gottes tief hoch und eine Freude von Gott hoch. Et il y a une paix très profonde qui monte et une joie qui monte. Wenn der Friede nicht da ist Quand la paix n'est pas là und du hast nur eine äußerliche Freude et tu as qu'une joie superficielle und du machst mit, et tu participes, kann es möglich sein, dass in einer Stunde wieder alles weg ist. c'est possible que dans une heure, tout soit de nouveau parti. Wenn der Friede Gottes kommt Quand la paix de Dieu vient, und es kommt eine Freude vom Geist, et il y a une joie de l'esprit, es kann Stunden, tagelang tief in dir drin sein. ça peut être là pendant des heures, des jours en toi, au fond. Und wenn die Freude des Geistes in dir ist, Et quand cette joie de l'esprit est en toi, können manchmal die schlimmsten Umstände geschehen. les pires circonstances peuvent alors t'arriver. Es ist eine tiefe Freude in dir, du bist ein Kind Gottes. Il y a tout de même une joie très profonde au fond de toi, tu es enfant de Dieu. Dein Gott ist mit dir. Ton Dieu est avec toi. Dein Gott ist dein Vater. Ton Dieu, c'est ton Père. Jesus hat dich gerufen und hat dir vergeben. Dieu t'a appelé, il t'a pardonné. Und ich möchte heute Abend, Et j'aimerais ce soir dass diese tiefe Freude Gottes in deinem Herz, die Freude des Geistes hochkommt. Et j'aimerais ce soir que cette joie toute profonde du fond de ton cœur remonte. Hast du Sehnsucht Est-ce danach? que tu as soif de cela? Etwas, wie du mit deinen Gefühlen nicht kontrollieren Quelque chose kannst. que tu ne peux pas contrôler avec tes sentiments. Und es kommt nicht von Umständen. Et ça ne vient pas des circonstances. Es kommt vom Heiligen Geist, wie in deinem Tempel etwas loslegt. Mais ça vient du Saint-Esprit qui est dans ton temple, qui libère quelque chose. Und ich möchte etwas machen. J'aimerais faire quelque chose. Ich möchte beten, dass der Friede Gottes kommt. J'aimerais prier que la paix de Dieu vienne. Jesus hat gesagt, Jésus a dit, mein Friede gebe ich euch. ma paix, je vous la donne. Und dieser Jesus ist heute Abend hier. Et ce Jésus est là ce soir. Und er möchte diese Freude auf dich legen. Et il voudrait poser cette joie sur toi. Aber er fängt an Mais il commence mit dem Friede. avec la paix. Friede sei mit dir. Que la paix soit avec vous, Hier qui est ici, und für alle die Zuschauer et heute tous Abend. ceux qui regardent ce soir. Der Friede Gottes kommt in dein Haus La hinein. paix de Dieu vient dans ta maison Und maintenant. alles, was gegen den Friede ist, muss weggehen. Et tout ce qui est contre la paix doit s'en aller. Alles, was dein Friede rauben möchte, Tout ce qui voudrait voler ta paix muss jetzt weggehen. doit partir maintenant. Es wird heute Abend ein Ort der Friede hier sein. Ici, ce soir, ce sera un endroit de paix. Die Friede Gottes, La paix de Dieu, es wird kommen. ça va venir. Es soll kommen jetzt. Ça doit venir maintenant. Der Friede Gottes La paix de Dieu. ist eine tiefe Entspannung. Il y a une détente très profonde maintenant. Und jedes Joch, wie auf deine Schultern liegt, wie dich müde macht, muss jetzt weggehen. Et tout joug qui est posé sur tes épaules, qui te fatigue, doit te quitter maintenant. Es muss jetzt weggehen. Maintenant, ça te quitte. Der Friede Gottes kommt. La paix de Dieu vient. Und du sollst diese Freude des Geistes kennenlernen. Et tu dois apprendre à connaître cette joie de l'esprit. Die ist in dir drin. Elle est en toi, Ganz tief in dir drin. tout au fond de toi, Ganz tief. tout au fond. Jetzt lass uns noch mit einem Lied Gott anbeten. Maintenant, adorons encore avec un chant notre Dieu. Begegne dein Gott. Rencontre ton Dieu, Jetzt. maintenant. Im Glanz deiner Majestät, auf den Stufen vor deinem Thron, stehen wir in deinem Licht und singe dir Lieder.
Du, o Herr, bist die Quelle des Lebens und von dir Das stört. leben wir. Du, o Herr, bist die Quelle des Lebens und von dir leben wir. Ja, von dir. Ja, von dir leben wir. Ja, von dir Leben wir. Ja, von dir nehmen wir. Ja, von dir nehmen wir. ja, von dir nehmen wir. Oh, sag es ihm noch einmal. Ja, von dir nehmen wir. Ja, von dir nehmen wir. Weißt du, ich möchte nicht lang, dass du singst, Je veux, sondern pas, öffne deine Hände. je veux pas seulement que tu chantes, mais ouvre tes mains. Nimm es. Prends-le. Nimm heute Abend. Prends ce soir. Jesus sagt, es werden fließen, Ströme des Wassers kommen. Jésus dit les torrents d'eau vive doivent couler. Nimm es. Prends-le Gerade jetzt. maintenant. Der ganze Abend Toute la soirée, sollst du bereit sein zu nehmen. il faut que tu sois prêt à prendre Im Geist. dans l'esprit, Nicht in der Seele. pas dans l'âme, Im Geist. dans l'esprit. Lerne zu nehmen. Apprends à prendre In die Güte Gottes. dans la bonté de Dieu, In die Liebe Gottes. dans l'amour de Dieu. Nimm. Prends, Nimm einfach. prends simplement, Nimm es jetzt. prends maintenant. Dein Gott meint es gut mit dir. Ton Dieu a de bonnes pensées pour toi. Er ist hier. Il est là. Und er möchte dir viel mehr geben, als du dir vorstellst. Il veut te donner beaucoup plus que toi tu l'imagines. Viel mehr. Beaucoup plus. Dein Schmerz soll weggehen. Ta douleur doit s'en aller. Dein Joch soll zerbrechen. Ton joug doit être brisé. Freude des Geistes wird kommen. La joie de l'esprit va venir. Die Einsamkeit wird weggehen. La solitude va partir. Du wirst Gemeinschaft mit deinem Gott haben. Tu vas être en communion avec ton Dieu. Er wartet auf dich Il t'attend in seiner Königskammer. dans son royaume. Es ist offen. C'est ouvert. Es ist offen. C'est ouvert. Danke, Herr, dass du da bist Merci Seigneur que tu es là und dass wir einen super Abend werden erleben, et qu'on va vivre une super soirée. weil du da bist. Parce que toi, tu es là. Weil du da bist. Parce que toi, tu Und es weil là. die wunderbaren Menschen da sind. Parce que des personnes merveilleuses sont là. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. So, ein schöner guten Abend. Bonsoir à tous. Eine Frage, wer ist denn heute Abend von den 4 Abenden das erste Mal hier? Qui est là pour la première fois des 4 soirs qui se sont passés? Amen. Okay, seid alle herzlich willkommen. Soyez tous les bienvenus. Ich freue mich, dass ihr da seid, ganz Je me besonders. réjouis que vous soyez tous là. Ich glaube, das erste Mal Je crois que la première fois, hat Gott zu mir gesprochen, was ich im Gottesdienst machen will, zur Zeit, dass ich in der Schweiz bin. Dieu m'a dit de faire ce que je devais faire dans le culte depuis que je suis en Suisse. Das erste Mal Pour la première fois, sagte mir, ich soll einen Heilungsgottesdienst machen. il a dit je dois faire un culte de guérison. Das war nicht meine Idee, C'était pas mon idée, aber es war seine. mais c'était la sienne. Und ich glaube, seine sind besser als meine. Et je crois que ses idées à lui sont meilleures que les miennes.
Vielleicht will so anfangen. Peut-être que je vais commencer comme ça. Wie fällt man in die Heilung hinein? Comment on tombe dans la guérison? Es halt bei ihr. Okay. Es ist nicht wie Obelix, wie in den Topf reinfällt. C'est pas comme Obélix qui tombe dans le pot, dans la soupe. Und er hat übernatürliche Kraft, Et il a une force surnaturelle. sondern Mais es geschieht ganz anders. ça se passe autrement. Ich will Ihnen erzählen, wie es in meinem Leben geschehen ist. Je vous raconte comment ça s'est passé dans ma vie. Vor einige Jahre hatte ich einen Hauskreis. Il y a plusieurs années, j'avais un groupe de maison. Ich war frisch Pastor J'étais fraîchement pasteur und das war bei einem Arzt. et c'était chez un docteur. Und ich hatte schon öfters für Kranke gebetet. Et j'ai souvent prié pour les malades. Und dieser Arzt hat immer Patienten eingeladen. Et ce médecin avait invité des patients. Und dann kam eine Frau das erste Mal, Et pour la première fois, une dame était là, eine Patientin, une patiente, und die war Hexe. et c'était une sorcière. Sie hat es niemand gesagt. Elle ne disait à personne. Die Hexe kommt auch nicht in die Gemeinde, sagt, ich bin Hexe. Les sorcières ne viennent pas non plus à l'église et disent « je suis sorcière Sie kam. ». Elle est venue. Und sie wollte mal schauen, was dieser Arzt zu Hause macht. Et elle voulait voir ce que ce médecin fait chez lui à la maison. Wir haben Lobpreis gemacht. Nous avons fait la louange. Ich habe ein bisschen gepredigt. Après, il y a eu la prédication. Wir haben einen Kaffee getrunken On a bu un café. und haben die Leute verabschiedet. Et après, les gens sont partis. Und dann steht eine Frau an der Tür Et il y a une dame à la porte. und die sagte, kannst du für mich beten? Elle dit « est-ce que tu peux prier pour moi? Ich habe so Schmerzen in der Schulter. J'ai comme ça des douleurs dans l'épaule. » Und ich habe gemerkt, wenn sie die Arme gestreckt hat, dass ein Arm 3 Zentimeter länger war als der andere. Et j'ai remarqué que quand elle tend les deux bras, il y a un bras qui était 3 cm plus long que l'autre. Und dann sage ich dieser Frau, Alors je dis à cette dame ich werde für dich beten « je vais prier pour toi. und der kürzere Arm wird rauswachsen. Et le bras le plus court va pousser. » Und die Hexe war gerade hinter dran. Et la sorcière était juste derrière. Die war schon in der Eingangstür, die war offen. Et elle était déjà dans le couloir, elle était en train de partir. Und dann hört sie das. Et elle entend ça. Sie hört Arm rauswachsen. Et elle entend que le bras va pousser. Und sagt, das klingt verrückt, ich gehe zurück. Alors elle dit, ça sonne fou, je vais reculer. Und sie guckt zu Et elle regarde, elle observe. und ich bete für diese Frau. Je prie pour cette femme. Und in, weiß nicht, 30 Sekunden ist ihr Arm rausgewachsen. Et je ne sais pas, mais en 30 secondes à peu près, le bras a poussé. Und die Hexe hat nichts gesagt. La sorcière n'a rien dit. Sie ging nach Hause Elle est rentrée à la maison. und sie war geschockt. Elle était choquée. Von Christen, Des chrétiens, von Glauben. de la foi. Und da macht sie etwas Verrücktes, Alors elle fait quelque chose de fou. weil die war schwer krank. Et parce qu'elle était très malade. Sie hat Chrom, diese Elle a la Darmkrankheit maladie de gehabt. Crohn des intestins. Und dann das erste Mal in ihrem Leben betet sie, Et la première fois de sa vie, elle prie. wenn es dich Gott gibt, Si toi, Dieu, tu existes, wenn du diesen Arm rauswachsen hast lassen, si toi, tu as laissé pousser ce bras, dann wirst du mich heilen. alors tu vas me guérir. Sonst ist alles Humbug. Sinon, tout ça, c'est du bazar. 14 Tage später kommt die Frau wieder, die Hexe in den Hauskreis, Donc, 14 jours plus tard, cette sorcière revient dans ce groupe de maison und sie sagt, Doktor, ich möchte etwas erzählen. et elle dit, docteur, j'aimerais raconter quelque chose. 14 Tage keine Medikamente genommen. 14 jours, elle n'a pas pris de médicaments. Ich habe alles gegessen. Je mangeais de tout. Mein Darm ist total gut. Mes intestins sont tout à fait en bon état. Der Doktor wird blass. Le docteur devient tout pâle Er sagt mir, Herr, die könnte sterben. et il dit, vous auriez pu mourir. Hat mir gesagt, Il me disait, sie war total geheilt. elle était complètement guérie. Dieser Abend hat sie ihr Leben Jesus gegeben, Ce soir-là, elle a donné sa vie à Jésus. hat sich taufen lassen Elle s'est laissée baptiser und kam zu uns in die Gemeinde. et elle est venue chez nous à l'église. Sie war verheiratet Elle était mariée und sie hatte einen Mann gehabt, et elle avait un mari, ein ganz spezieller Mann. un mari spécial. Der war viele Jahre Totengräber. Pendant 4 ans, c'était quelqu'un qui enterrait les morts. Er hat auf dem Bau gearbeitet, Il travaillait aussi, il était maçon dans le bâtiment. viel getrunken Il buvait beaucoup und viel in seine Kneipe gewesen. et il était beaucoup au bistrot. Es hat mit dem Christ hat er doch gar nichts zu tun gehabt. Ça n'avait rien à voir avec être chrétien. Und er war auch dagegen. Et il était aussi contre. Er hat mit seiner Frau geschimpft. Et il a grandi avec son épouse. Du bist eine Spinnerin, Toi, tu es folle, gehst in deine Sekte. tu vas dans ta secte. Und dann war diese Rosi, diese Hexe am Sonntagmorgen bei mir, Ex-Hexe, Entschuldigung, Et un matin, cette ex-sorcière était chez nous, im Gottesdienst. au culte.
Und dann kommt sie zu mir Et alors elle vient me voir und es war 11:30 mittags. et c'était à 11h30 l'après-midi, matin. Und dann sagt sie mir, du, könnt ihr beten für meinen Mann? Et elle me dit, est-ce que vous pouvez prier pour mon mari? Der schimpft nur den ganzen Tag. Et il fait que de gronder toute la Der journée. schimpft gegen Gott. Il peste contre Dieu, Er trinkt viel. il boit de trop. Ich möchte so beten, dass er Jesus findet. Et j'aimerais tellement prier qu'il rencontre Jésus. Rosi hat sie geheißen. Rosie, elle s'appelait. Ich gebe ihr so die Hände Je lui donne comme ça les mains und wir beten miteinander. et on prie ensemble. Herr Jesus, berührt diesen Mann. Jésus touche cet homme, Alfred. Alfred. Berühre Alfred. Touche Alfred. Amen. Amen. 11:30. À 11h30. Sie fährt nach Hause, Elle rentre chez elle, macht die Tür auf. elle ouvre la porte. Ihre kleine Junge von 6 Jahren kommt. Son petit enfant de 6 ans vient. Sagt, Mama, Mama, Elle dit, maman, maman. der Papa ist im Flur gestanden und hat gebetet. Papa était dans le couloir et il levait les mains et priait. Sie geht sofort zu ihm. Elle va tout de suite chez lui. Sie ist eine sehr direkte Frau. C'est une femme très directe. Du hast gebetet, was ist los? Tu as prié, qu'est-ce qui s'est passé? Und er wollte nicht drüber reden. Alors il ne voulait pas parler de ça. Es ist persönlich. C'est personnel. Bis in Frauen so etwas sagen, es ist persönlich, das bringt gar nichts. Vous savez, dire quelque chose comme ça, que quelque chose est personnel à une femme, ça mène à rien. Die hat Druck gemacht. Elle a mis la pression. Dann sagt er, ich weiß gar nicht warum. Et il dit, je ne sais pas pourquoi. Es war 11:30. C'était 11h30. Ich gehe in die Küche, Je vais être dans la cuisine. will mir ein Bier im Kühlschrank holen. Je vais me prendre une bière dans le frigo. Ich laufe durch den Flur Je passe dans le couloir. und plötzlich fing ich an zu weinen. Et tout d'un coup, je commençais à pleurer. Und es war etwas da. Et il y avait quelque chose qui était là. Ich habe nur noch geweint. J'ai encore pleuré. Ich habe mich so geliebt gefühlt. Je me sentais tellement aimée. Ich habe meine Hände hochgehoben J'ai élevé mes mains. und gesagt, Gott, ich liebe Et dich. j'ai dit, Dieu, je t'aime. Und er wurde wieder geboren. Il était né de nouveau. Er kommt und lässt sich taufen. Il vient et se laisse baptiser. 4 Wochen später 4 semaines plus tard, kommt er zu mir. il vient me voir. Weißt du, das war so ein richtiger Mann, wie ich euch vorher vorgestellt habe. C'était vraiment avant un vrai homme, comme je vous l'avais présenté au départ. Und er war auch so immer noch. Et il était toujours encore comme ça. Wiedergeboren, getauft. Né de nouveau, baptisé. Aber dieser Mensch ist immer noch da gewesen. Mais cet homme-là était toujours encore là. Und dann kommt er nach dem Gottesdienst zu mir und sagt, Pastor, Et après le culte, il vient me voir et il dit, Pastor, du musst mal kommen in meine Kneipe predigen. il faut une fois que tu viennes dans mon bistrot pour prêcher. Bei der Mary. Bei der Mary. Chez Marie, Die heißt, das Restaurant heißt so. L'oncle bistrot s'appelle Marie. Und ich sage, ja. Et je dis oui, oui. Ich bete mal drüber. Je vais réfléchir. Mary war die übelste Kneipe. Marie, c'était le bistrot le pire. Die waren nur so Rumschreier, Alkoholiker, alles Mögliche da. Il n'y avait que des gens alcooliques, des gens qui crient, violents. Und ich sagte, ich bete mal drüber. Et je dis, bon, je vais une fois prier. So ganz fromm. Vraiment très Und ich gehe nach religieux. Hause. Je rentre chez moi Ich sag, gell Gott, da muss ich nicht hin. et je disais, un Dieu, là, j'ai pas besoin d'aller. Hein? Und er sagt, doch. Et il dit, si. Ich sage ihm, Alfred, Je dis à Alfred, ich komme. je viens. Der ruft mich 2 Tage später an. 2 jours après, il m'appelle. Ich habe mit der Marie gesprochen. J'ai parlé à Marie Montagabend. lundi soir. Sie hat einen Nebenraum. Et il y a une petite pièce à côté. Da können wir den Hauskreis machen. Là, on peut faire un groupe de maison. Und das war so ein kleiner Nebenraum für so vielleicht 25 Leute. Et c'était peut-être une petite pièce où on pouvait mettre 25 personnes. Und dann sind wir als Hauskreis hingegangen. Et là, en tant que groupe de maison, on est allé là-bas. Und dieser Abend war ein Fußballspiel. Et ce soir-là, il y avait un jeu de football, Ein nationales Spiel. un jeu national. Die Kneipe war voll bestimmt mit 40, 50 Männern. Et le bistrot était rempli à peu près 40, 50 personnes. Und die haben gekrölt und geschrien. Et ils ont crié. Und mit ihrem Bier in der Hand. Et avec leur bière et tout. Und Atmosphäre Katastrophe. Il y avait une atmosphère terrible là-dedans. Und wir waren im Nebenraum. Et on était dans la pièce à côté. Und da war eine Trennwand. Il y avait un mur séparation. Die war so dick. Et c'était si So fin, dick. si fin. Da war 8 Uhr. C'était 20 heures.
Die haben geschrien, Et eux criaient. oh, was mache ich jetzt? Et moi, qu'est-ce que je fais maintenant? Und da war ein junger Bruder dabei, der hat Akkordeon gehabt. Et il y avait un jeune frère, il avait un accordéon avec. Und hat gesagt, komm, wir machen ein bisschen Lobpreis. Et il disait, allez, on fait un peu la louange. Da haben wir Lobpreis angefangen On a commencé la louange. und im zweiten Lied kommt die Mary rein Et au deuxième chant, il y a Marie qui rentre. und sie weint. Et elle pleure. Was macht ihr? Qu'est-ce que vous faites? Ich weine nur noch. Je fais que encore de pleurer. Mein Mann an der Theke zittert. Mon mari au bistrot, là, il est en train de... Il trempe complètement. Und ich wusste, Gott ist ins Restaurant reingekommen. Et je savais, Dieu était rentré dans le bistrot. Und die Marie, Et la Marie, die war krank, die hat Unterleibsprobleme gehabt. elle était malade, elle avait des problèmes au bas-ventre, Die hat sehr Schmerzen gehabt. elle avait beaucoup de douleurs. Wir haben gebetet. On a prié, Sie wird sofort geheilt. tout de suite elle est guérie. Dann geht sie raus. Après elle sort Sie sagt, mein Mann und meine Tochter sind auch krank. et elle dit, mon mari, ma fille sont aussi malades. Da haben sie reingebracht. Ils les ont ramenés, Wir haben gebetet. on a prié. Und alle drei wurden innerhalb ein paar Minuten geheilt. Et tous les trois ont été en l'espace de quelques minutes guéris. Und ich dachte, jetzt ist es gut. Et maintenant je pensais, bon, c'est bon maintenant. Aber es war nicht gut. Non, c'était pas bon. Die Mary geht raus. Marie sort, Es war ein Fußballspiel. il y avait un jeu de foot Und die hatte laute Stimme. et elle avait une voix très forte Und die schreit. et elle crie, So wie man schreit, ein Bier und 2 Pommes. comme on crie, s'il vous plaît, une bière et de la frite. Und dann schreit sie, Jesus hat mich geheilt, Jesus hat mich geheilt, kommt alle her. Alors elle crie, Jésus m'a guéri, venez tous. Dann hat sie groß die Türe aufgemacht Alors elle a grandement ouvert la porte und die ganze kam rein. et tous sont venus, sont rentrés. Unser Hauskreis war zerstört. Et notre petite réunion était détruite Die haben nicht gewusst, was ist los. et les gens là du groupe ne savaient pas ce qui se passait. Und die ganzen Männer standen da. Tous les hommes étaient là debout Und ich sagte, Gott, was mache ich et jetzt? j'ai dit, Dieu, qu'est-ce que je fais maintenant? Und dann hat der Herr gesagt, Alors le Seigneur dit, nimm deine Frau prends ton épouse und leg den Männern noch die Hände auf. et imposez à ces hommes les mains. Und ich habe angefangen, die Hände aufzulegen. Alors on a commencé à imposer les mains Und plötzlich sind die wie Eiche überall umgefallen. et tout d'un coup ils ont commencé tous à tomber. Die Kraft Gottes kam in diesen Raum La hinein. puissance de Dieu était venue dans cette salle. Niemand hat mir Fußball geguckt. Plus personne ne regardait le foot. Ein Mann sagt zu mir, ein junger Mann, 20 Jahre alt, Un jeune homme de 20 ans vient me voir et me dit, gehen Sie nicht fort. ne partez pas. Ich wohne gerade um die Ecke. Moi j'habite juste dans le coin. Mein Vater hat Krebs, ich bringe ihn her. Mon père a le cancer, je vais le ramener. Und sie haben den Vater gebracht. Et ils ont ramené le père. Und dieser Abend ist so, wow, ist Gott im Raum gewesen. Et ce soir-là, Dieu était là, dans ce bistrot. Und dann am spät abends kommt die Mary Et plus tard, Marie vient me voir und sagt, Herr Piero Pastor, et elle me dit, Monsieur Pierre Pasteur, kommen Sie nächsten Montag wieder. lundi prochain, revenez. Und ich sage, ja. Je dis oui. Und die Mary Et la Marie, hat die ganze Woche toute la semaine, das halbe Dorf angerufen. elle a téléphoné à tout le village. Kommt am Montag, da gibt es einen Mann, der Wunder tut. Venez lundi, là, il y a un homme qui fait des miracles. Und ich komme den Montagabend drauf Le lundi, je viens de nouveau mit meinem Team. avec mon groupe. Und es war kein Fußball. Il n'y avait pas de foot. Und es waren 160 Leute im Raum drin. Il y avait 160 personnes dans cette salle. Es war kein Platz mehr, wo ich hinstehen konnte. Il n'y avait plus de place pour que je me mette debout quelque Ich part. stand hinter der Ecke drin. J'étais derrière, tout derrière dans le coin. Und das war vor 30 Jahren mein erster Heilungsgottesdienst. Et ça, c'était il y a 30 ans mon premier culte de guérison. Und dieser Abend, Et ce soir-là, es waren 90% Ungläubige, il y avait 90% des gens qui n'étaient pas croyants. wurde so viele Leute geheilt. Il y a tellement de gens qui ont été guéris. Ein Mann erzählte mir ein paar Wochen später, Un homme me racontait quelques semaines plus tard, er hat einen Tumor gehabt von 5 Kilo il avait une tumeur de 5 kilos. und ist weggegangen. Elle est partie. Ein anderer Mann erzählt mir, Un autre homme me raconte, das war ein Weinhändler von Ladenburg c'était un vigneron de Ladenburg. und er erzählte mir, sein bester Freund, mit dem war ein Musiker Son meilleur ami, c'était un musicien. und seine Frau hatte Krebs. Et son épouse avait le cancer. Ziemlich, ja, Brustkrebs schon ziemlich am Ende. Donc un cancer du sein et stade assez avancé. Und dieser Mann, wie nicht gläubig war, Et cet homme qui n'était pas croyant,
wusste nicht, wie geht man jetzt mit seinem Freund um. Et il ne savait pas quoi faire avec cet ami. Wie redet man mit einem Freund, wo die Frau Krebs hat und am Sterben liegt? Comment est-ce qu'on parle avec un ami où l'épouse est presque en train de mourir? Die war noch ganz 50 Jahre Elle alt. n'avait pas encore 50 ans. Das sagte, ich habe mich nicht mehr getraut, hinzugehen. Et il disait, j'osais plus y aller. Und er hat gesagt, ich habe gewartet 6 Monate, Et il disait, j'ai attendu 6 mois dass sie gestorben und beerdigt ist. qu'elle soit morte, enterrée. Und dann, dass ich mit einer Flasche Wein hingehe und meinen Freund besuche. Et qu'avec une bouteille de vin, j'aille visiter mon ami. Und dann nach 6 Monaten Ja. ist er hingegangen, Après 6 mois, il est allé là vous le voir Flasche Wein, avec une bouteille de vin um seinen Freund zu trösten. pour consoler son copain. Und dann klingt er Il sonne und seine Frau kommt raus. et son épouse sort, Total gesund. complètement guérie. Und dann sagt er, er wollte sagen, ich glaube, du bist doch gestorben. Et il disait presque, je pensais que tu étais décédé. Und dann sagt sie, nein, Alors elle dit non. bei dem Mary am ersten Abend bin ich geheilt worden. Chez Marie, le premier soir, j'ai été guérie. Dieser Mann, Cet homme, der Sonntag drauf ist mit seiner Frau da gewesen. le dimanche d'après, il était là avec son épouse, Auf die Knie, à genoux, auf den Aufruf. à l'appel. Er hat gesehen, Il a vu. Jesus ist der Heiler. Jésus, c'est un guérisseur. Ich bin so reingeschmissen worden. Moi, j'ai été jetée dedans. Ich habe keine Ahnung gehabt. Moi, j'avais aucune notion. Ich war vielleicht 2 oder 3 Jahre gläubig. J'étais peut-être croyant depuis 2 ou 3 ans. Und das war mein erster Et Heilungsgottesdienst. ça, c'était mon premier culte de guérison. Und das war vor über 30 Et Jahren. ça, c'était il y a plus de 30 ans. Und seit 30 Jahren Et depuis 30 ans maintenant, mache ich je Heilungsgottesdienst. fais des cultes de guérison In viele Länder der Welt auch. dans beaucoup de pays du monde aussi. Und ich sage euch etwas, Et je vais vous dire, es sind immer Leute geheilt worden. il y a eu toujours des gens qui ont été guéris. Sie sind immer geheilt worden. Ils ont toujours été guéris. Ich habe immer gesehen, dass Leute im Heilungsgottesdienst geheilt werden. J'ai toujours vu que dans un culte de guérison, des gens se faisaient guérir. Und das ist über seit 30 Jahren. Ça fait 30 ans maintenant. Und wenn du mich fragst, Et si tu me demandes wie funktioniert Heilung, comment fonctionne la guérison, das sage ich habe keine Ahnung. je dis j'ai aucune notion. Ich habe keine Ahnung. J'ai aucune notion. Ich weiß noch, es hat etwas mit Jesus zu tun. Je sais juste, ça a à voir avec Jésus. Jesus hat gesagt, Jésus a dit, geht hin allez in alle Welt, dans le monde entier, macht sie zu Jünger, faites-en des disciples, heilt sie, befreit sie. guérissez-les, libérez-les. So einfach ist es. C'est tout simple. Ich habe so einen Spruch, da gibt es bei uns in der Pfalz in Deutschland. Il y a comme ça une expression dans la Pfalz en Allemagne. Das heißt, der dummste Bauer hat die größte Kartoffel. Le paysan le plus bête a les plus grosses patates. Und ich möchte gerne ein dummer Bauer sein. Et moi, j'aimerais bien être un paysan bête. Ich möchte sagen, Telus, ich habe keine Ahnung, wie es funktioniert. J'aimerais juste dire, j'ai aucune notion comment ça fonctionne. Das Einzige, was ich weiß, La seule chose que je sais, es hat etwas mit Jesus zu tun. ça a à voir avec Jésus. Wenn Jesus kommt, Quand Jésus vient, dann geschieht Heilung. alors la guérison se passe. Wenn der Heilige Geist kommt, Quand le Saint-Esprit vient, dann geschehen übernatürliche Sachen. il y a des choses surnaturelles qui se passent. Ich habe keine Ahnung, wie es geht. Moi, j'ai aucune notion comment ça fonctionne. Aber wenn in einem Gottesdienstraum Mais quand dans un culte, dans une salle, nichts Übernatürliches geschieht, s'il ne se passe rien de surnaturel, gar nichts, rien du tout, dann bezweifle ich, dass Gott da ist. alors j'ai des doutes que Dieu soit là. Amen. Amen. Heilung kann ich nicht erklären. La guérison, je ne peux pas l'expliquer. Ich habe die verrückte Sache geschehen. J'ai vu les choses les plus folles. Ich würde gerne ein bisschen mitmachen, aber es geht nicht. J'aimerais bien participer un peu, mais j'arrive pas. Ich habe mal in Sinsheim die Stadthalle gemietet À Tinsheim, une fois, j'ai loué la salle communale. und habe einen Heilungsgottesdienst gemacht. J'ai fait un culte de guérison. Und es kamen viele, viele Il y Leute. a eu beaucoup de gens qui sont venus. Und dann mache ich einen Aufruf für Bekehrung. Et alors, je fais un appel. Und dann kamen 5 Leute nach vorne. Il y a 5 personnes qui sont venues devant. Und das ist in meinem Kopf eingeprägt. Ich werde es nie vergessen. C'est comme ça a été gravé dans ma tête, je ne vais jamais l'oublier. Und der erste, wie vorne war, Le premier qui était là devant, das war ein ganz, ganz reicher Mann. c'était un homme très riche. Das war der Herr Krohe, diese Wasserhahne.
C'est Monsieur Grohe, le monsieur qui fait des robinets. Der hat 6000 Angestellte Il a 6000 employés und war total verkrebst. et il était rempli de cancer. Und der zweite war eine Frau, das war eine Ärztin. La deuxième dame, c'était un docteur, une dame. Und die dritte Person, La troisième, das war ein normaler Durchschnittsbürger, war zu Angestellte. c'était une personne tout à fait normale, un employé. Und die vierte Person, La quatrième personne, das war ein Zigeuner. c'était un gitan. Und die vierte Person wäre ein Typ, der vom Knast rauskam, von der Drogenszene. Et la cinquième personne, c'était une personne qui sortait de prison, qui était dans la drogue. Eine ganze Palette von der Welt. Donc, toute la palette du monde. Und die standen vor mir. Ils étaient là, devant moi. Und da habe ich gesagt, Jesus, Alors, j'ai dit, Jésus, ich würde dir gerne einen Vorschlag machen. j'aimerais bien te donner un petit conseil. Du könntest vielleicht dieser Millionär heilen. Tu pourrais peut-être guérir le millionnaire. Manchmal, was du der Zehnte in die Gemeinde reinkommt. Comme ça, il pourrait donner son 10e à l'église. Naja, fürs Reich Gottes. Oui, pour le royaume de Dieu. Und die Ärztin war auch nicht schlecht, weil die kann gut evangelisieren. Oui, la doctoresse, c'est pas mal non plus, elle peut bien évangéliser. Mit ihr kann ich auch Wunder tun. Lui aussi, tu pourrais aussi faire des miracles. Und der nächste Mann, Et le prochain? ja, wenn da etwas übrig bleibt, mach du auch. Ja, noch. Oui, si te reste quelque chose, peut-être lui aussi. Und vielleicht auch die zwei anderen kann ich auch noch. Et peut-être aussi les deux derniers. Ich wollte ihm helfen, Jesus, weißt, dass er weiß, wer ist. Moi, je voulais l'aider, je voulais un peu le conseiller qui pourrait guérir. Und weißt du, wer er geheilt hat? Et tu sais qui il a guéri? Die zwei dahinter. Les deux derniers là. Was wollte er mir zeigen? Qu'est-ce qu'il voulait me montrer? Piero, pfusch nicht rein. Pierrot, ne te mêle pas de mon boulot. Es ist meine Sache. Ça, c'est mon affaire. Gott hat so öfters Leute geheilt, wo ich nicht geheilt hätte. Dieu a souvent guéri des gens que moi, je n'aurais pas guéri. Samstagabend mache ich Gottesdienst in Zinsheim Le samedi soir, je fais un culte à Zinsheim und kurz vorher ruft mich eine Mama an. et courtement avant, une maman m'appelle. Ich sag, weißt du, meine Tochter, Tu sais, mon petit enfant, ma fille, die ist kaum 15 Jahre geworden. elle avait à peine 15 ans. Ich kenne sie als Kind schon. Je la connaissais déjà en tant qu'enfant. Kinderstunde, Jugend. L'école du dimanche et le reste. Die hat sich verliebt Elle s'est tombée amoureuse von einem Rechtsradikalen, d'un extrémiste de droite, ein Neonazi. d'un néo-nazi. Ich habe mit meiner Tochter geredet. J'ai parlé avec ma petite fille. Die ist wie verblendet. Elle est complètement Die aveuglée. hört mir nicht zu. Elle n'écoute rien Es zerbricht mein Herz. et ça brise mon cœur. Samstagabend mache ich Le Gottesdienst. samedi soir, je fais un culte. Ich fange an zu Je predigen. commençais à prêcher. Und plötzlich kommt diese Rechtsradikale mit diesem jungen Mädchen in die letzte Reihe. Et tout d'un coup, ce jeune de néo-nazi vient avec cette jeune fille dans la salle. Und da liegt ihr noch so die Hand drauf. Et il met comme ça sa main sur cette jeune fille. So provokativ. Comme ça, de façon provocative. Siehst du, Pfarrer, die gehört mir. Tu vois, pasteur, cette femme m'appartient. Und ich musste richtig meine Rebellion kontrollieren. Et il fallait vraiment que je contrôle ma rébellion en moi. Ich hätte ihn nämlich da rausgeschmissen, De préférence, moi, j'aurais jeté dehors, aber nicht durch die Tür, durchs Fenster. pas par la porte, de préférence par la fenêtre. Wir sind im ersten Stock, es ist nicht so schlimm. Oui, on est au premier étage, c'est pas si grave. Ich fange den Gottesdienst an. Je commence donc le culte. Gott gibt mir ein Wort. Dieu me donne une parole. Du hast einen Hodenbruch Tu as une hernie, und du musst operiert werden. il faut que tu sois opéré Und Gott heilt dich jetzt. et Dieu te guérit maintenant. Ich predige weiter. Je continue à prêcher. 2 Tage später ruft mich die Mama an. 2 jours après, la maman m'appelle. Ich sage, Piero, kannst du das vorstellen? Pierrot, tu peux imaginer, Ihre Freund, Neonazi, son copain là, le néonazi, geht am Dienstag ins Krankenhaus, um operiert zu werden. mardi, il va à l'hôpital pour être opéré de son hernie. Und er war total geheilt. Il était complètement guéri. Gott, warum machst du so etwas? Dieu, pourquoi tu fais quelque chose comme ça? Es gibt so tolle, anständige Leute hier. Il y a donc des gens tout à fait corrects et sympas qu'on peut faire ça. Wie hier Beispiel. Comme ici maintenant. Und willst ja nicht diese Chaote hier heilen. Pourquoi est-ce que tu guéris ce type chaotique là? Das ist Gott. Ça, c'est Dieu.
Ich kann Heilung nicht verstehen. Moi, je ne comprends pas la Es guérison. gibt Leute, die sagen ja Prinzip 1, Prinzip 2, Prinzip 3, dann das machen und jenes machen. Ich sage, ich habe keine Ahnung. Il y a des gens qui disent il y a principe 1, 2, 3 et encore ça et ça à faire. Moi, je dis j'ai aucune notion. Nach 30 Jahren, ich kann da nicht sagen, wie das funktioniert. Et après 30 ans, je ne peux toujours pas te dire comment ça fonctionne. Aber ich weiß, wenn er da ist, Mais je sais, quand il est là, dann macht er. alors il fait. In unserer Gemeinde war eine Frau, Dans notre église, il y avait une dame, oder ein Mann auch, un homme aussi, und sie hatte einen Jungen, der war 5, 6 Jahre alt. et ils avaient un petit enfant de 5-6 ans. Und er hat Pistazie gegessen Et ils mangeaient des pistaches. und er hat die Schale untergeschluckt, aber nicht in die Magen, sondern in die Lunge. Et il a avalé la coquille, pas la pistache, pas dans l'estomac, mais dans les voies respiratoires. 3 Wochen später 3 semaines plus tard, musste er ins Krankenhaus il faut qu'il aille à l'hôpital. und sie haben geröntgt. Ils ont fait une radio. Und die eine Lungenflügel war schon total angefault und ganz schwarz. Et une aile du poumon était déjà complètement nécrosée, complètement noire. Und die Ärzte haben gesagt, wir müssen dringend operieren. Et les médecins ont dit il faut qu'on opère d'urgence, Wir müssen es wegschneiden. il faut qu'on coupe ça. Da kann er mit einer Lunge Donc leben, il peut vivre avec un poumon, aber anders wird er sterben, weil ist alles für schwarz und schon voller Eiter. et sinon il va mourir parce que l'autre est complètement nécrosé, ça va, il y a du pus, il faut l'enlever. Am Dienstagmorgen wird er in der Thoraxklinik in Heidelberg operiert. Et mardi matin, à la Thorax Clinic à Heidelberg, il va être opéré. Und als sie mir das erzählt hatte, Et quand elle me raconte ça, sage ich, kann ich Montagabend zu euch kommen? je dis est-ce que je peux venir lundi soir chez vous Mit einem kleinen Gebetsteam? avec un petit groupe de prière? Er sagte, ja, komm. Elle dit oui, venez. Und der Mann steht hinter dran. Son homme, son mari était derrière. Aber der Sohn wird trotzdem operiert. Mais le fils va quand même être opéré. Gut, Ok. wir kommen aber trotzdem. On vient quand même. Ja, ja, dürft kommen. Oui, oui, vous avez le droit de venir. Dann saßen wir da am Tisch. Alors on était là à table. Der Kleine war auch da. Le petit était là aussi. Und ich hatte 4, 5 ganz junge Leute mitgenommen. Jugendliche, die frischgläubig waren. Et j'avais emmené là avec moi un petit team. C'était des jeunes, des nouveaux croyants. Und habe gesagt, komm, wir beten nur, dass Gott ein Wunder tut. Et je leur ai dit, écoutez, on va prier maintenant pour que Dieu fasse un miracle. Und die Jungen haben ganz einfach gebetet, Herr Jesus, tu dieses Wunder. Et tous ces jeunes, ils ont prié tout simplement, Seigneur Jésus, guéris maintenant ce petit enfant. Und während sie gebetet haben, Et pendant que eux, ils ont prié, sah ich wie ein Rollader runtergehen. je voyais comme un volet qui descendait. Und ich wusste, eine Lunge kommt rein. Et je voyais que c'était un poumon qui rentrait. Und ich habe gesagt, wir können aufhören zu beten. Et je leur ai dit, vous pouvez arrêter de prier. Gott hat ein Wunder vollbracht. Dieu a fait un miracle. Und der Vater sagt sofort, er wird trotzdem operiert. Et le père dit tout de suite, il sera quand même opéré. Du weißt, er hat so Kontakt mit der Glaubenbewegung gehabt. Et je savais comme ça qu'il avait des contacts avec les frères de foi. Und ich sage euch etwas, manchmal ist da viel falsch gelaufen. Et je peux vous dire que là, souvent, il y a des choses qui n'étaient pas tout à fait correctes. Du musst es nur glauben. Il faut juste que tu le crois. Du musst nicht operiert werden. Il ne faut pas que tu sois opéré. Gott hat es gemacht Dieu l'a fait. und der Glaube macht es. Et la foi le fait. Und dann sind Leute leider frühzeitig gestorben Et malheureusement, les gens sont morts un peu prématurés aufgrund vom Wort von anderen Leuten. sur la base de paroles d'autres personnes. Und ich sagte man, ja, ja, geht ans Krankenhaus. Et je disais à cet homme, oui, oui, allez à la clinique Er hat demain. Termin Dienstag, geht rein. Vous avez un rendez-vous mardi, allez là-bas. Und dann sind sie hingegangen. Et ils sont allés. Der Vater musste arbeiten Le père, lui, devait travailler. und die Frau geht hin mit dem Sohn Donc la femme, elle va avec son fils à l'hôpital. und er sagt, sie könnt ja nur mal das Kind röntgen, Et elle dit, est-ce que vous pouvez encore faire une radio de mon fils, encore une fois, bevor das operiert. avant que vous l'opériez? Und die Ärzte sagen, nein, Et les médecins disent non. wir haben Röntgenplatte, die sind 6 Tage alt. Là, on a des radios, elles ont 6 jours seulement. So viel Zeit haben wir nicht. On n'a pas autant de temps. Wir müssen operieren. Il faut qu'on opère. Und die Frau sagt, doch, ich will das, ich bestehe drauf. Et la femme dit, si, moi je veux que vous fassiez des radios encore Und une dann die fois. Kleine geröntgt Donc normal. ils ont encore une fois fait des radios. Und der Arzt kommt zurück Et le médecin revient und sagt, ich verstehe es nicht. et il dit, je comprends pas. 2 neue Lungen sind total. Il y a 2 poumons complètement normaux dans l'enfant.
Und ich möchte sagen, ich kann viele Sachen nicht erklären. Et je peux vous dire, il y a beaucoup de choses que je ne peux pas expliquer. Sie geschehen. Ça se passe. Das ist Gott. Ça, c'est Dieu. Als ich frischgläubig wurde, Quand j'étais fraîchement convertie, habe ich im Außerdienst gearbeitet. je travaillais en tant que commercial. Und ich liebe das, zu Kunden zu gehen. Et moi, j'aime aller chez les clients. Und da habe ich mich spezialisiert. Et là, je me suis spécialisée. Ich war frischgläubig. J'étais nouveau convertie. Ich wusste, dass Jesus sagt, wir sollen die Kranken heilen. Et je savais, Jésus disait, il faut qu'on guérisse les malades. Und bei meiner Kundschaft Et chez mes clients, waren auch viele Muslimen. il y avait aussi beaucoup de musulmans. Und ich habe mit allen Muslimen, die krank waren, ich gebetet habe. Et avec tous les musulmans où j'étais, je priais avec eux. Sie wurde geheilt. Ils ont été guéris. Boah. Verstehst du? Tu comprends? Die Prozentualität, wo Muslimen geheilt worden sind beim Dienst, waren viel größer als wie bei Christen. Le pourcentage de musulmans qui ont été guéris était beaucoup plus grand que ceux qui étaient guéris quand j'étais chez les chrétiens. Es hat noch nie ein Muslim zu mir gesagt, bete Sie nicht, lege Sie nicht die Hände auf. Il n'y a aucun musulman qui a dit « tu n'as pas le droit de prier, tu m'imposes pas les mains ». Ich habe mal von Jungen gebetet. J'ai une fois prié pour un petit jeune. Ich habe ihm erzählt, dass ich gläubig bin. Je lui ai raconté que je suis croyant, Und die Eltern auch. aux parents aussi. Und ich möchte für diese Kleine beten. Et j'ai dit, je veux prier pour ce petit. Es geschah etwas im Raum. Et il y a quelque chose qui s'est passé dans la salle. Die Leute spürten, ist jemand gekommen. Et ils sentaient que quelqu'un était venu. Und dann diese 4 Frauen, die da waren, Et ces 4 femmes qui étaient là, die haben ihre Gebetsteppiche geholt. ceux qui avaient pris leur tapis pour prier, Und haben ihre Teppiche auf den Boden gelegt ils ont posé là leur tapis par terre. und haben sich alle hingelegt Elles se sont tous couchées und fingen an zu et beten. ils ont commencé à prier. Allah, Allah. Allah, Allah. Und das hat Jesus nicht gestört. Et ça n'a pas gêné Jésus. Er ist nicht weggegangen. Il n'est pas parti. Wir haben manchmal religiöses Denken. Parfois, on a une pensée religieuse. Und ich bete für diese Junge. Je prie pour cet enfant. Und er wurde sofort gesund. Et tout de suite, elle est guérie. Und ich kann das sagen, diese Muslimfrau hat den Teppich aufgerollt Et je te dis, ces femmes musulmanes ont enroulé leur tapis und sie hat mich angeschaut wie ein Held. et elles m'ont regardé comme un héros. Weißt du warum? Tu sais pourquoi? Weil sie Jesus gesehen haben. Parce qu'elles ont vu Jésus. Ich bin so reingerutscht. Moi, je suis tombée comme ça dedans. Es hat kein Prophet gesagt, du wirst mal einen Heilungsdienst haben. Aucun prophète a dit, oh, un jour tu feras un ministère de guérison. Ich war nur gehorsam. J'étais juste obéissant. Gehorsam. Obéissant. Einfach hingehen. Simplement aller. Und ich bin dann hingegangen Je suis donc allée und habe gebetet, wo Kranke waren. et j'ai prié là où il y avait des malades. Und wo ich bei Geschäftsleuten war, Et quand j'étais chez les clients, war immer mein Gespräch il y avait toujours dans mes discussions über Krankheit. sur la maladie. Und wenn jemand gesagt hat, ich habe das und das, wow, Quand quelqu'un a dit j'ai ça et ça, ich c'était... habe mich so gefreut. Moi, je me réjouissais. Und ich weiß noch, ich war in Colmar in Frankreich, Et j'étais une fois, je me rappelle, à Colmar, en France, in einer großen Firma, dans une grande entreprise, beim Hauptdirektor. donc chez le grand directeur. Und ich weiß nicht mehr, aufs Gespräch gekommen sind. Et je ne sais plus comment on est arrivé sur le thème. Doch ich hatte ein Wort bekommen. Si j'avais eu une parole, Er hatte Blutkrankheit. il avait une maladie de sang. Und dann sage ich ihm, Sie haben eine Blutkrankheit. Alors je lui dis, vous avez une maladie de sang? Sagt er, ja, ja, und fing an, über seine Krankheit erzählen. Oui, oui, oui. Et il me racontait des choses sur sa maladie. Und ich sagte, wollt ihr geheilt werden? Et j'ai dit, vous voulez être guéri? Ja, wir haben nicht viel Zeit, wenn wir über das Geschäft reden. Oui, et on n'a pas beaucoup de temps, il faut qu'on parle maintenant de notre contrat. Okay. Ok. Und dann klingelt das Telefon Alors le téléphone sonne und er muss dann rausgehen. et il faut qu'il rentre. Ich sagte, Jesus, jetzt musst du mir helfen. Alors je dis, Jésus, maintenant il faut que tu m'aides. Ich sagte, ja, Il dit oui. seine Papa ist gestorben, sein Opa ist gestorben an derselben Blutkrankheit. Il disait, son papa est mort, son grand-père est mort de maladie de sang, donc la même maladie qu'il avait. Er kommt zurück, Il revient, sagt, ja, wo waren wir stehen geblieben? il dit, on en était resté où? Ich sage, Ihr Papa und Ihre Opa sind selbe Blutkrankheit, bis sie haben gestorben. Votre papa, votre grand-mère qui ont la même maladie de sang, ils sont morts tous les deux. Und das war ein Bogen. Et ça, c'était un beau mot. Wie wissen Sie das? Comment vous savez ça? Dieser Gott, wie mir das gesagt hat, der möchte Sie heilen. Ce Dieu qui m'a dit ça, il veut vous guérir. Dann steht er auf, Alors il se lève, geht an die Tür, il va à la porte, schließt zu, il ferme la clé, hängt das Telefon aus. il pose son téléphone. Das möchte ich haben. Ça, je veux avoir. Und da in seinem Büro Et là, il y a son bureau. haben wir diesen Fluch zerbrochen. On a brisé ce sort. Und Gott hat ihn geheilt. Dieu l'a guéri.
Heilung hat immer etwas zu tun mit Jesus. La guérison, ça a toujours quelque chose à voir avec Jésus. Ich erzähle eine letzte Geschichte. Je raconte une dernière histoire. Dass ihr wisst, hat immer etwas mit Jesus zu tun. Que vous sachiez que ça a toujours à voir avec Jésus. Wir haben eine Frau in unserer Gemeinde. On avait une femme dans notre église. Ihr habt vielleicht das Interview auf YouTube gehört. Sie war Satanistin einige Vous Jahre. avez peut-être certains d'entre vous vu son témoignage sur YouTube. C'était une sataniste. Und während Befreiungsdienst Et pendant la délivrance, hat sie so fest auf die Fliese gehauen elle était tombée très fortement sur du carrelage und sie hat sich die Hand zweimal gebrochen. et elle s'est brisée la main là 2 fois. Und sie geht ins Krankenhaus Elle va à l'hôpital, und wird total vergipst. donc elle avait un plâtre Und sie sagen so 4 bis 6 Wochen nicht bewegen. et elle disait pendant 4-6 semaines il ne faut pas bouger. Und das hat mich irgendwo gewurmt, dass während Befreiungsdienst so etwas geschieht. Et je me suis posé la question, comment ça se fait que pendant la délivrance, quelque chose comme ça se passe? Und ich hatte so einen Impuls von Jesus. Et j'avais comme ça de Jésus, comme ça une impulsion. Und 2 Tage später haben wir Hauskreis bei ihr in Mannheim gehabt. Et 2 jours après, on avait un groupe de maison chez elle à Mannheim. Und ich rufe sie an Et je lui téléphone und ich sage, Andrea, et je lui dis, Andrea, hast du Glauben? est-ce que tu as la foi? Sagt sie, ja, Piero. Elle dit oui, Pierrot. Dann sage ich, dann bring die Schere mit. Et je dis, j'emmène les ciseaux. Sie bringt die Schere. Elle ramène les ciseaux. Wir machen einen Hauskreis. On fait le groupe de maison. Ein Gips, wie 4 Tage alt ist, Donc c'était un plâtre qui avait 4 jours und eine große Schere. et un grand ciseau. Und alle waren im Hauskreis. On était là dans le groupe de maison. Glaubt ihr, dass Jesus Wunder möchte machen? Et je demandais à tous, est-ce que vous croyez que Jésus veut faire un miracle? Und alle sagen ja. Et tous disent oui. Dann schneiden wir diese Gips auf, Alors on coupe ce plâtre, machen die Hand on raus, l'ouvre, on enlève la main legt sie so drauf et on pose la main comme ça und wir beten. et on prie. Und es passiert nichts, Et il se passe rien. gar nichts. Rien du Sie hat tout. probiert zu bewegen. Essaie de bouger, Es hat furchtbar wehgetan. ça faisait terriblement mal. Und alle guckten mich an. Et tous me regardaient. Sie hatten alle Glaube gehabt, aber sie guckten mich an. Ils avaient tous la foi, mais ils me regardaient moi. Und ich sagte, komm, bleib aber so oft sitzen. Et je lui disais, reste simplement assise comme ça. Wir nehmen die Gitarre und wir machen auf einen Lobpreis. On prend la guitare et on fait de la louange. Und dann hat jemand angefangen, Lobpreis zu machen. Alors quelqu'un a commencé à faire la louange. Es waren vielleicht 8 oder 10 Leute. On était peut-être 8-10 personnes. Und ich glaube, am zweiten Lied Et je crois qu'au deuxième chant, sagt der Heilige Geist zu mir, le Saint-Esprit me dit, Piero, leg dich auf den Boden. couche-toi par terre. Und ich sagte, es ist kein Platz. Et je disais, il n'y a pas de place. Es war kein so großes Zimmer. C'est pas une grande Und pièce. da stand noch ein Tisch. Il y avait encore une table. Wo sollte ich mich hinlegen? Où est-ce qu'il faut donc que je me couche? Und ich fühle mich gar nicht danach, mich hinzulegen. Mais je me sens pas maintenant d'humeur à me coucher ce soir. Verstehst du, wenn ich das sehe, Vous savez, quand je vois quelque chose, wenn ich das sehe, ihre Hand, quand je vois ça, cette main, habe ich keine Lust, noch Kino zu machen. j'ai pas encore envie de faire du cinéma là. Und der Heilige Geist sagt ein zweites Mal, Et le Saint-Esprit dit une deuxième fois, leg dich auf den Boden. couche-toi par terre. Und ich ganz schlecht gelaunt, Et moi, mal luné, lege ich mich auf den Boden. je me couche par terre. Die Hälfte auf dem Körper unterm Tisch. Et mes mains étaient sous la table. Und plötzlich Et tout d'un coup, sehe ich, wie Jesus vor mir steht. je vois Jésus devant moi. Und seine Füße waren gerade an meinem Kopf. Et ses pieds étaient juste à ma tête. Und ich hatte den Eindruck, ich soll seine Füße küssen. Et j'avais l'impression que je devais embrasser ses pieds. Ich habe es gemacht. Je l'ai fait. Es ist wie etwas meinen Mund berührt C'est habe. comme si quelque chose avait touché mes lèvres. Ich bin aufgestanden Je me suis levée und habe ihre Hand geküsst. et j'ai embrassé sa main. Und sie wurde sofort geheilt. Tout de suite, elle a été guérie. Sie hat dasselbe Abend Geschirr gespült und noch einen Brief geschrieben. Le même soir, elle a fait la vaisselle, elle a encore écrit une lettre. Es hat etwas mit Jesus zu tun. Ça a à voir quelque chose avec Jésus. Hat etwas mit Jesus zu tun. Ça a à voir avec Jésus. Nicht mit mir, Pas avec moi, mit Jesus. Jésus. Und diese Frage, Et cette question, ist Jesus heute Abend hier? est-ce que Jésus est là ce soir? Willst du auf ihn schauen? Est-ce que tu veux regarder à lui? Nicht auf mich, Pas sur moi, auf ihn. sur lui. Er ist am Kreuz gestorben. Lui est mort à la croix. Er hat bezahlt für Heilung. Il a payé pour la guérison.
Ich habe nicht bezahlt dafür. Moi, j'ai rien payé pour Ich ça. habe nichts geleistet. Moi, j'ai rien fait du tout. Ich nehme nur im Gehorsam. Moi, je prends juste avec obéissance. Jesus hat bezahlt. Jésus a payé. Hat bezahlt. Il a payé. Seine Hände sind durchbohrt worden. Ses mains ont été percées. Seine Füße sind durchbohrt. Ses pieds ont été Er percés. ist geschlagen worden. Il a été battu. Er hat furchtbar gelitten am Kreuz Il a terriblement souffert à la croix. und hat uns ein Geschenk hinterlassen. Et il nous a laissé un cadeau. Versöhnung mit Gott. La réconciliation avec Dieu. Der Vorhang wurde zerrissen. Le rideau a été déchiré. Unsere Sünde wurde vergeben. Nos péchés ont été pardonnés. Und Heilung und Befreiung wurde freigesetzt. Et la guérison, la libération ont été libérées. Es wurde freigesetzt. Ont été libérées. Und heute Abend soll sie hier freigesetzt werden. Et ce soir, ici, ça doit être libéré. Freigesetzt werden. Libéré. Und wir wollen heute Abend das nehmen, Et ce soir, nous voulons prendre ça, nicht mit dem Verstand. pas avec notre Du intelligence. bist nicht im Supermarkt, Tu n'es pas au supermarché, sondern im Geist. mais dans l'esprit. Meistens La majorité du temps, wissen es Leute, les gens le savent. jetzt kommt die Heilung. Maintenant, il y a la guérison. Jetzt kommt's. Maintenant, ça vient. Ich war in Österreich J'étais en Autriche, in einem Hotel dans un hôtel. und habe einen Heilungsgottesdienst gemacht. On avait fait un culte de guérison. Und da war die Frau vom Hotelier dabei. Et la femme de l'hôtelier était avec. Ja, die glaubte nicht so richtig, Elle ne croyait pas tout à fait, aber sie wollte da reinsitzen. mais elle voulait simplement en voir. Und dann hatte ich ein Wort der Erkenntnis für jemand, die krank ist, Et alors j'avais une parole de connaissance pour quelqu'un qui était malade, für eine Frau. une dame. Und die Frau ist gerade neben der Hotelier gesessen. Et cette dame était juste assise à côté de la femme de l'hôtelier. Und die Frau wurde total geheilt. Et la femme a été complètement guérie. Und dann habe ich nochmal ein Wort gehabt J'ai encore une parole de connaissance. für eine Frau, wie nochmal neben der gesessen ist. Et une femme qui était encore une fois assise à côté d'elle. Und diese Frau Et cette femme vom Hotelier, de l'hôtelier, die sagt, lieber Gott, et elle dit, cher Dieu, wenn du die heilst si tu guéris celle-là, und die heilst, et si tu guéris celle-là, du kannst du auch ganz schnell bei mir alors brauchen. tu peux très rapidement aussi venir chez moi. Und die wurde spontan sofort geheilt. Et elle a été guérie tout de suite. Was hat die Frau gemacht? Qu'est-ce qu'elle a fait, la femme? Die hat gezogen. Elle a tiré, Sie hat genommen. elle a pris Ihre Glaube, sa foi. sie hat gewusst, Gott ist da. Elle savait Dieu est là. Sie hat es gewusst. Elle le savait. Weißt du es? Est-ce que toi tu le sais? Ist er heute Abend hier. Est-ce qu'il est là ce soir? Und ich möchte, dass wir eine ganze Weile im Geist bleiben. J'aimerais qu'on reste même un long moment dans l'esprit, Weil Christen können manchmal im Geist sein parce que les chrétiens peuvent parfois être dans l'esprit und dann können wir so umswitchen ins Fleisch. et ils peuvent comme ça passer dans la chair, Und dann, so wie sie rennen, ich bin am ersten dran. comme s'ils couraient maintenant derrière quelque chose. Und wir möchten mit dem Heiligen Geist zusammenarbeiten heute Abend. Et on veut laisser maintenant ce soir laisser travailler le Saint-Esprit. Heute Abend sind mehrere Leute hier, Ce soir maintenant il y a plusieurs personnes. die haben Knieschmerzen. Ils ont des douleurs dans les genoux Schon längere Zeit. depuis pas mal de temps. Arthrose, De l'arthrose, Knieschmerzen schon wochenlang. des douleurs dans les genoux depuis des semaines. Du hast sogar Angst für deine Zukunft, Tu as même peur pour ton avenir, dass es schlimmer wird. que ça devienne pire. Und ich spüre, wie heute Abend Gott sagt, ich möchte Wunder tun. Et je sens que ce soir, Dieu voudrait faire des miracles. Ich möchte deine Knie heilen. J'aimerais guérir tes genoux. Er ist hier. Il est là. Ich sehe, wie er da ist. Je vois comme il est là, Und ich sehe, wie er gerade Knie berührt. comme il touche les genoux. Er berührt gerade jetzt Knie. Il touche maintenant des genoux. Ist jemand, du spürst, Il y a quelqu'un, tu sens, du weißt, tu le sais, dass Jesus vor dir bist. que Jésus est devant toi. Seine Gegenwart ist hier. Sa présence est là. Und er berührt gerade jetzt deine Knie. Et il touche maintenant tes genoux. Er berührt sie gerade. Il les touche maintenant. Ist gut. Et c'est bon. Auch jemand, der Unfall gehabt hat,
Il y a quelqu'un aussi qui a eu un accident. Deine Bänder waren total verzogen. Tes tendons étaient complètement étirés Und er berührt sie gerade jetzt. et ils te touchent maintenant. Du bist ein Leistungssportler. Tu es quelqu'un qui fait un sportif de haut niveau. Und du hast so wie die Karriere müssen aufhören. Tu as dû laisser ta carrière de côté. Und Gott möchte dir neue Knie geben. Dieu voudrait te donner de nouveaux genoux. Und du wirst wieder Fußball spielen können Tu oder? vas de nouveau pouvoir jouer au foot Und joggen. et de nouveau faire du jogging. Ich tue ein Wunder bei dir. Moi, je fais un miracle maintenant. Und ich mache es, dass du selbst, Et moi, je fais pour que tu le vois, dass du selbst für Kranke betest. pour que toi-même tu pries pour des malades. Und dass durch deine Hände Que au travers de tes mains, Heilung geschehen wird. la guérison va se faire. In der Heilung Et dans cette guérison, fließt ein Ruf Gottes. l'appel de Dieu coule. Es ist gerade der Ruf Gottes kommt. L'appel de Dieu vient, Du bist berufen, tu es appelé das Evangelium verkündigen und Kranke zu heilen. pour guérir les malades et répandre la parole. Und der Heilige Geist berührt dich jetzt. Le Saint-Esprit te touche maintenant. Es kommt gerade über dich. Ça vient maintenant sur toi. Und ich möchte, die wir jetzt da sind J'aimerais que maintenant ceux qui sont là, und sie wissen, et ils savent dass Gott dich gerade deine Knie berührt, que Dieu te touche maintenant aux genoux, dann steh auf alors lève-toi und lauf gerade da vorne am Moment rum. et un moment marche devant là, ici. Lauf einfach. Marche simplement. Ich weiß, die Schweizer brauchen immer länger, aber ist okay. Je sais que les Suisses ont besoin d'un peu plus longtemps, c'est Gott ok. hat Zeit. Dieu a le temps. Mach es nur, wenn du weißt, es ist Heilung hier. Ne fais que si tu sais que tu as la guérison. Gott ist gerade hier und der Geist des Todes wird aufhören. Bei dir und bei deiner Familie. Der Geist des Todes wird aufhören. L'esprit de mort va Er s'arrêter wird chez toi et jetzt ta weggehen von famille. dir. Lauf weiter. Dieser Continue de Geist des marcher. Todes geht weg. L'esprit de mort s'en va. Und fang an jetzt mit deinen Knie, Sarah, zu machen, wie du nicht mehr machen konntest. Fais des choses maintenant avec tes genoux qu'avant tu ne pouvais plus faire. Wenn du Schmerzen hast, in die Knie runterzugehen oder ja, in die Hacke runterzugehen. Si tu as envie de t'agenouiller, descends. Ja, so in die Hacke gehen einfach. Wow. Und die wir jetzt merken, dass die Knieschmerzen weggegangen sind, Ceux qui maintenant sentent que les douleurs aux genoux sont parties, stellt euch gerade hier in diese Quadrat hinein. mettez-vous là, dans ce carré devant, là, Die anderen laufen noch. et les autres marchez encore. Es sind noch zwei Männer im Raum, Il y a encore 2 hommes dans la salle. die zweifeln gerade. Ils ont des doutes. Gott ruft dich. Dieu t'appelle. Gott will heilen. Dieu va guérir. Gerade jetzt. Maintenant, Wir bleiben einfach alle noch verbunden mit Jesus, restez en contact avec Jésus maintenant. dass die Gegenwart Gottes da bleibt. Que la présence de Dieu reste là. Dass Jesus da bleibt. Que Jésus reste là. Wie du merkst, es ist weg von dir, dann stell dich in dieses Quadrat hinein. Quand tu sens que tes douleurs sont parties, mets-toi là derrière dans le carré. Weißt du, dass Gott noch Großes vorhat mit dir? Es ist so wie eine Rakete, die erste Stufe weg ist und es kommt so wie die zweite Stufe und sie wird stärker sein als die erste. Gott wird dich auch ganz stark gebrauchen, wieder in Heilung. Du musst keine Angst haben. Manchmal hat man den Eindruck, es ist eine Niederlage, aber es war gar keine Niederlage. Es ist Zeit, dass die zweite Stufe jetzt von dieser Rakete gezündet wird. Und heute Abend ist so, wie Gott sie anzündet. Auch deine Hüfte möchte Gott berühren. Dein ganzer Körper möchte er jetzt berühren. Komm, wir beten gerade, dass die Heilungskraft ihren ganzen Körper berührt. On Der prie maintenant Frau. que la puissance vienne dans tout son corps maintenant. Streckt mal ihre Hände. Et levez maintenant vos mains. Gott wird sich stark gebrauchen in diesem Heilungsdienst. Dieu va l'utiliser très fortement dans ce culte de Du hast guérison. viele Angriffe gehabt, Tu as eu beaucoup d'attaques, auch körperliche. aussi corporellement. Aber heute Abend werde ich die zweite Stufe zünden. Ce soir, je vais allumer la 2e fusée.
Und es wird geschehen. Et ça va se passer. Ça va être très fort. Die Hälfte ist schon geheilt, die andere La Hälfte moitié soll kommen. est déjà guérie, l'autre moitié, ça va venir. Jemand von euch davon hat da Kreuzschmerzen, wer ist denn Quelqu'un das? d'entre vous devant aussi mal au dos, c'est qui? Du hast viel getragen, Tu as viele beaucoup Last porté, getragen. beaucoup de poids. Soll weggehen. Ça doit s'en aller. Und was andere Menschen als Ungerechtigkeit dir angetan haben, Et que ce que des choses injustes les autres t'ont fait, Gott sagt, vergib ihnen. et Dieu te dit pardonne-les. Und du wirst sofort Heilung bekommen. Tu vas tout de suite avoir la guérison. Deine Bandscheibe wird loslassen. Et ton dos va se rétablir. Wird loslassen. Ça va être guéri. Bist du bereit, die wie Ungerechtigkeit dir angetan haben, Est-ce zu que tu es prêt vergeben? à leur pardonner à ceux qui t'ont fait Vil injustice? forgive. Ja. Vergib ihnen alle jetzt. Forgive ihnen så. Pardonne-leur tout maintenant. Bis in deine Mutter und alle. Mina mutter und Donne. Vater, und jetzt soll Heilung geschehen. Et maintenant la guérison se passe Der ganze Rücken. dans tout le dos. Jetzt. Maintenant. Jetzt Maintenant. lauf noch. Es geht alles weg Marche von dir. encore. Tout va s'en aller de Alles toi. weg von dir. Tout va partir de toi. Je vois vraiment presque un esprit de fatigue qui est posé sur toi. Et je vais vraiment te libérer. Je vois que du fin fond de Jura, c'est comme des malédictions de sorcellerie qui t'ont touché. Et tu voulais mourir les derniers temps. Tu avais envie de mourir. Et je brise cette mort. Je brise cette malédiction de la mort. Maintenant. Esprit de sorcellerie, tu lâches, tu lâches, tu lâches, tu lâches, tu lâches, tu lâches. Et les malédictions, même de la famille, sont brisées. Et ce qui est venu sur ta famille, c'est brisé aussi. Je t'ai mis comme pionnière dans cette région. Et tu vas être forte, Seigneur. Forte. Forte. Waouh, tu vas combattre la sorcellerie et l'esprit de Jézabel. Je te mets un manteau prophétique, dit le Seigneur. Maintenant. Waouh. Ko ba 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 keto to koto. Vater, die Müdigkeit ist zerbrochen. Père, la fatigue est brisée. Zerbrochen. Brisée. Ganz zerbrochen. Complètement brisée. Wo du gedacht hast, du hast versagt. Où tu pensais que tu avais tout raté. Du hast nicht versagt. Tu n'as pas raté. Ich habe diese Situation zugelassen. Moi, j'ai autorisé tout ce qui se passe. Und jetzt wird meine Gerechtigkeit kommen. Et maintenant, ma justice va venir. Und du wirst lernen, dass ich kämpfen werde für dich. Et tu vas voir que je vais me battre pour toi. Du wirst sehen, du wirst nicht mehr kämpfen müssen. Tu vas plus avoir besoin de te battre toi-même. Das hat dich müde gemacht. Ça t'a fatigué. Und ich werde kämpfen für Je dich. vais me battre pour toi. Vater, und ich möchte, dass jetzt Heilung geschieht. Père, j'aimerais maintenant que la guérison se fasse. Vom Kopf bis zu Fuß. De la tête aux pieds. Vom Kopf bis De la zu Fuß. tête aux pieds. Halleluja. Alléluia. Jetzt. Jetzt. Maintenant, Vater, du maintenant. bist ein Gott, die Wunder tut. Père, tu es un Dieu qui fait des miracles. Wunder. Des miracles. Wunder. Des miracles. Wunder. Des miracles. Wow. Vater, es hat gewartet auf diesen Abend. Und du wirst die Tür aufmachen Tu vas ouvrir la porte vom Übernatürlichen. du surnaturel. Und du wirst sie jetzt berühren. Tu vas la toucher maintenant. Wow. Es ist Feuer. Le feu, Es ist Feuer. ce feu, Es ist Feuer. ce feu, Es ist Feuer. ce feu. Du bist ein Gott des Tu Feuers. es un Dieu du feu. Und alles, was gesprochen worden ist gegen sie, Tout ist ce zerbrochen. qui a été parlé contre elle, c'est brisé. Zerbrochen. C'est brisé. Weg. Es geht raus. Es geht raus. Ça sort, ça sort, Es geht raus. ça sort, Es geht raus. ça sort. Gib mir mal deine Hand. Da mal ta main. Ich brauche jemand Junges, Fittes. Wer ist ein junger J'ai Fit besoin de hier? quelqu'un qui est en forme, qui est jeune. Ja, gut. Jetzt nimmst du in der Hand und jetzt rennen mit dir einmal. Prends-la Gib par die la Hand, main et maintenant cours tu avec. cours avec elle. Wow. Frei. Frei. Frei werden. Libre, Frei. libre, libre. Frei. Être Frei. libre. Frei. Libre, Frei. libre, libre. Es passiert nichts als Polizist. Weißt du.
So, jetzt lass sie liegen einfach jetzt. Laisse-la Jetzt. coucher maintenant, laisse-la coucher. Wow. Seigneur, tu la touches maintenant. Du berührst sie jetzt. Maintenant. Wow. Wow, es geht alles weg bei ihr. Tout s'en va chez elle, tout s'en va Alles chez weg. elle. Es geht alles weg. Tout s'en va, tout s'en va. Sie wurde entstaubt. Oh, on a enlevé la poussière. Und ich möchte die, die jetzt da sind, die Heilung bekommen haben, J'aimerais que ceux qui sont là, qui ont eu la guérison da maintenant, vorne stehen. qui sont là devant, Betet jetzt für die anderen, die da stehen. allez chez les autres qui sont là-bas. Berührt Touchez-les. ihre Knien. Ja, geht einfach hin. Wow. Komm, wir strecken unsere Hände zu Gott. Et levons nos mains vers Dieu. Dieser Gott, der Wunder tut, Ce Dieu qui fait des miracles, ist hier. il est là. Ist ein Befreier. C'est un libérateur. Ist jemand, du hast Il y a Nackenschmerzen. quelqu'un qui a mal à la nuque, Nackenschmerzen. mal à la nuque. Seigneur, auf dein Leben. Leg deine Hand gerade drauf. Mets ta main maintenant dans la nuque. Ich zerbreche diese Nackenschmerzen. Je brise maintenant ces douleurs de nuque In Jesu Namen. au nom de Jésus. In Jesu Au nom Namen. de Jésus. Sie gehen jetzt weg. Ils s'en vont maintenant. Sie gehen jetzt Ils weg s'en in vont Jesu Namen. maintenant. Au nom de Jésus. Sie gehen jetzt weg. Maintenant. Alle Nackenschmerzen. Tous ceux qui ont mal à la nuque. Jetzt. Maintenant. Es geht jetzt weg, gerade hier. Ça s'en va maintenant. Ici, là, maintenant. Wow. Ich sehe gerade, wie die Herrlichkeit Gottes kommt. Je vois comme la gloire de Dieu descend. Ich sehe gerade, wie diese Leiter bei Jakob vom Himmel Je runtergegangen vois ist. comme une échelle qui était descendue chez Jacob. Und ich sehe gerade, wie die Heilung runterkommt. Et je vois comme la guérison descend. Und ich sehe gerade, wie ein Engel runtergeht Je vois comme un ange descend. und er hat dieses Öl der Heilung in der Et Hand. il a dans la main cette huile de guérison. Und jetzt mehrere Leute werden frei in ihrem Nacken. Et beaucoup vont être libérés dans leur nuque. Das ist gerade hier. C'est là maintenant Die das deinen Kopf berühren. que touche ta tête. Das geschieht gerade. Ça se passe Das maintenant. geschieht gerade. Ça se passe maintenant. Ist jemand hier, du hast ein Problem mit deinem Auge? Il y a quelqu'un qui est là, qui a des problèmes aux yeux. Du hast in der letzten Zeit gemerkt, wie dein Auge immer schlechter werden. Et tu as remarqué les derniers temps que tu voyais de moins en moins bien. Und dein Problem kommt vom Nacken. Et tes problèmes viennent de la nuque. Leg deine Hand drauf. Mets ta main dessus. Nicht allein der Nacken, auch dein Auge soll wieder normal werden. Pas seulement ta nuque, mais aussi tes yeux doivent devenir normaux. Gott berühre jetzt ihre Augen. Dieu touche maintenant tes yeux. Und manchmal, wenn eine Salbung auf jemanden kommt, Et quand parfois l'onction vient sur une personne, dann überspringt sie. alors ça saute plus loin. Und es sind jetzt mehrere Leute. Il y a maintenant plusieurs personnes là. Gott berührt deine Augen. Dieu te touche tes yeux. Gerade hier. Ici, maintenant. Da. So wie die Heilungssalbung für Augen ausgegossen wird. C'est comme si cette onction de guérison pour les yeux était déversée maintenant. Gerade hier. Ici, maintenant. Das ist ganz stark. C'est très fort. Es kommt. Ça vient. Es kommt jetzt. Ça vient maintenant. Ein Gott, der Wunder tut. Un Dieu qui fait des guérisons. Sag jemand, du hast ganz viele Hitzbläsle auf deine Zunge. Il y a quelqu'un qui a comme ça des petites pustules de chaleur sur la langue. So Aften. Comme ça des aftes. Und das stört dich total. Ça te dérange beaucoup. Leg deine Hand auf deinen Mund. Mets ta main sur ta bouche. Ich werde jetzt diese Schmerzen sagen, sie werden weggehen von dir. Je vais maintenant dire à ces douleurs de s'en aller. Und du wirst keine Afte mehr Tu ne bekommen. vas plus avoir d'aftes. Jetzt. Maintenant, Ich widerstehe diese Schwachheit je m'oppose à cette faiblesse. und es geht weg in Jesu Ça Namen. s'en va au nom de Jésus. Es geht weg in Jesu Ça Namen. s'en va au nom de Jésus. Wollt ihr noch mehr haben? Vous voulez encore plus? Mehr haben? Plus? Wow. Plus? Komm, wir fangen hinten an. On Da. commence derrière là-bas. Das soll kommen. Soll kommen. Ça doit venir. Jetzt. Maintenant, maintenant. Vater, ich möchte, dass du jetzt diese Wunder vollbringst. Père, j'aimerais maintenant que tu fasses ces miracles. Gerade jetzt. Maintenant. Ist jemand da, du hast Knochenschmerzen schon eine Weile. Il y a quelqu'un qui a des douleurs dans les os déjà un moment. Es geht jetzt weg. Ça s'en va maintenant. In allen deine Knochen geht weg. Et dans tous tes os, les douleurs partent. Es geht jetzt weg. Ça s'en va maintenant. Ich berühre es in Jesu Namen. Je touche maintenant au nom de Jésus. Es geht weg in Jesu Ça s'en Namen. va au nom de Jésus. Geht weg in Jesu Namen. Ça s'en va au nom de Jésus. Wow.
Danke, Herr, dass es heute Abend hier, Merci ce soir que ce soit là, Jésus, dass Heilung geschehen wird, que la guérison se fait maintenant. auch bei dir zu Hause. Aussi chez toi à la maison. Das soll geschehen. Que ça se passe. Empfang. Reçois. Jesus ist allgegenwärtig Jésus est omniprésent. und er möchte auch zu dir kommen. Il veut aussi venir chez toi, Da, wo du bist, là où tu es, in deinem Bett. dans ton lit. Wow. Komm, wir stehen einen Moment auf. Venez, on se lève un moment. So. Und ihr könnt jetzt hinsitzen wieder. Vous pouvez vous rasseoir, ceux qui sont Wir devant. brauchen keine halbe Stunde beten. On n'a pas besoin de prier une demi-heure. So, es langt C'est jetzt. bon maintenant? Geht wieder an euren Platz. Es ist okay. Es ist keine Seelsorge jetzt. Es ist Zeit, wieder an den Platz zu gehen. Wir müssen den Heiligen Geist respektieren. Wir müssen nicht in unsere Tradition wieder zurückgehen. Donc il faut qu'on respecte le Saint-Esprit, il ne faut pas qu'on vienne dans les traditions. Es gibt Leute, die haben Magenschmerzen. Il y a des personnes qui ont des douleurs à l'estomac. Es ist jemand, du hast sogar schon geblutet, manchmal gespuckt und geblutet. Il y a même quelqu'un qui a déjà eu du sang et t'a craché du sang déjà. Wer möchte heute Abend vom Magen geheilt werden? Qui Mach veut mal être die guéri Hand de hoch. l'estomac ce soir? Komm, atme es nur ein. Inspire simplement. Atme es tief ein. Inspire profondément. Jesus steht vor dir. Jésus se tient devant toi. Atme es nur ein. Inspire simplement. Nur. Simplement. Ja, atme es nur ein. Inspire simplement. Der ganze Stress geht von dir weg. Tout le stress s'en va de toi. Wo du monatelang Stress gefressen hast, Ou pendant des mois, tu as bouffé ton stress. soll jetzt weggehen. Maintenant, il faut que ça te quitte. Es geht alles von deinem ganzen Verdauungssystem. Ça s'en va de tout ton système digestif. Der Stress geht weg. Le stress te Er quitte. hat dich krank gemacht. Il t'a rendu malade. Jesus heilt. Jésus guérit. Und der Stress geht weg. Et le stress s'en va. Und der Friede Gottes kommt. Et la paix de Dieu vient. Wir sind ein Gott, wie Wunder tut. C'est un Dieu qui fait des guérisons. Ein Gott, wie Wunder tut. C'est un Dieu qui fait des guérisons. Das ist gerade hier. Il est là. Das ist hier im Raum Il drin. est là dans la salle. Empfang es gerade. Reçois simplement. Empfang es. Reçois. Gerade jetzt. Maintenant. Es sind Leute da. Il y a des gens, Du hast so versteifte Schultern gehabt. tu avais comme ça des épaules qui étaient Red. raides. Und ich spüre gerade, wie so jetzt eine tiefe Entspannung in deine Schultern kommt. Et je vois comme qu'il y a une profonde détente qui vient sur tes épaules Das maintenant. Joch ist zerbrochen. Le joug est brisé. Die Anklage ist zerbrochen. L'accusation est brisée. Und jetzt, du wie da warst und du spürst, das bewegt deine Schultern. Et maintenant, si tu sens que c'est détendu, bouge tes Es kommt épaules. eine Leichtigkeit in Il y a dich une hinein. légèreté qui vient maintenant. Leichtigkeit. Une légèreté. Jesus ist hier. Jésus est là. Seine Heilungskraft ist hier. Sa puissance de guérison est là. Streck einen Moment die Hände. Étends un moment tes mains vers Dieu. Streck sie einen Moment. Étends tes mains vers Dieu. Atme es ein. Inspire. Ich sehe gerade, wie der Geist der Krankheit bei jemand weggeht. Et je vois maintenant que l'esprit de maladie quitte une personne. Seit Generationen gibt es in ihrer Familie Krankheit. Depuis des générations, il y a des maladies dans votre famille. Und der Geist der Krankheit geht weg. L'esprit de maladie te quitte. Er geht weg. Il te quitte. Es geht jetzt weg. Maintenant, il te quitte. Es geht weg. Ça te quitte maintenant. Der Geist der Krankheit lasst los. L'esprit de maladie te quitte maintenant. Der Geist der Schwachheit lasst los. L'esprit de faiblesse te quitte maintenant. Es geht weg. Ça te quitte. Jetzt kommt noch Heilung auf dich. Maintenant, la guérison vient sur toi. Es ist hier. C'est ici. Du bist der Gott, der mich heilt. Tu es le Dieu qui me guérit. Der Name ist Yahweh Rapha. Ton nom est Yahvé Rapha. Ich bin dein Vater. Je suis ton Père. Es geht jetzt weg. Ça te quitte maintenant. Wow. Es gibt Leute, du gehst jetzt ganz tief in die Gegenwart Gottes hinein. Il y a maintenant des gens, ils vont très profondément dans la présence de Dieu. Du gehst in die Gegenwart Gottes hinein. Maintenant, va dans la présence de Dieu. Und es kommt gerade Leben. La vie vient maintenant. Es kommt gerade Leben. La vie vient maintenant. Es kommt Leben. La vie vient maintenant. Es kommt Leben. La vie vient. Wo der Tod so nahe gekommen ist, Où la mort était venue si près, das Leben kommt. la vie vient maintenant. Es kommt zurück. Ça revient. Wow. Du
wirst ein Lebensspender werden. Tu vas être un distributeur de vie. Und manchmal in deiner Schwachheit Et parfois dans ta faiblesse, wird viel Leben fließen. il y a beaucoup de vie qui va couler. Viel mehr als in die Zeit der Stärke. Beaucoup plus que dans le temps où tu étais fort. Das Leben wird fließen. La vie va couler. Es wird fließen. Elle va couler. Wird fließen. Elle va couler. Danke, dass du ein guter Gott bist. Merci que tu es un Dieu bon. Ein guter Gott Un bist. Dieu bon. Amen. Amen. Das ist davor hier. Il est là. Du bist gerade in dieser Atmosphäre, in dem Raum der Heilung Gottes drin. Tu es juste dans cette atmosphère de guérison céleste. Es gibt Menschen, Il y a des personnes. du bist gerade jetzt im Geist, im Raum der Heilung drin. Tu es maintenant dans cet espace de guérison. Du bist auch in diesem Raum drin. Tu es dans cette pièce de guérison. Und du spürst, dass die Heilung in diesem Raum drin ist. Et tu sens que la guérison est dans cette salle. Bleib drin. Reste là-dedans. Es ist so gut. C'est tellement bon. Es ist so gut. C'est tellement bon. Der Raum wird aufgeschlossen bleiben für dich. Cette pièce de guérison va être restée ouverte pour toi. Und wenn du manchmal Et quand toi, parfois, zu Hause bist, quand tu es chez toi, à la maison, wirst du dich erinnern. tu vas te rappeler. Du gehst manchmal von diesem Raum der Heilung hinein. Tu vas de nouveau rentrer dans cette pièce de guérison. Es gibt einen geistlichen Raum der Ruhe und des Friedens. Il y a comme ça un espace spirituel de paix et de guérison. Gott ruft dich, in diesen Raum reinzugehen. Et Dieu nous appelle à aller dans cet espace-là. Das ist ganz besonders ein Raum für prophetische Menschen, C'est surtout un endroit pour les gens prophétiques, wo Gott selbst dich berühren möchte. où Dieu voudrait lui-même te toucher. Es soll dein Lieblingsraum werden. Ça doit être ton endroit préféré. Ich sehe gerade, wie im Geist Räume aufgehen. Je vois dans l'esprit qu'il y a des endroits qui s'ouvrent Für Propheten, pour les prophètes, für Dienerinnen, für Diener Gottes. pour les serviteurs, les serviteuses de Dieu, Geistliche Räume. des espaces spirituels. In die letzte Zeit Les derniers temps, wird Gott Räume freisetzen. Dieu veut ouvrir des endroits spirituels, Orte, wo Wunder Gottes freigesetzt werden. des endroits où des miracles de Dieu se font, Wo es Schlüssel der Erkenntnis wird geben. où il y aura des clés de connaissance. Heute Abend gehen Türen auf für dich. Ce soir, des portes s'ouvrent pour toi Und du wirst auch diese Räume besuchen. et tu pourras aussi visiter ces endroits-là, ces Wenn du pièces. zu Hause bist Quand tu es chez toi und du hast diese wunderbare Zeit mit Gott. et tu as ces temps merveilleux avec Dieu, Es wird kommen. ça va venir. In der letzten Zeit, Dans les derniers temps, wo es so chaotisch im Geist wird werden über unsere Länder, où ça va devenir tellement chaotique dans l'esprit dans nos pays, wird Gott Räume aufmachen Dieu va ouvrir comme ça de nouveaux endroits für seine Kinder, wie ihn suchen. pour ses enfants qui le cherchent. Und du wirst reingehen. Et tu vas aller dedans, Und jede Müdigkeit, où toute fatigue, jeder Stress, tout stress, jeder Zweifel, tout doute, jede Schwachheit toute faiblesse wird weggehen. vont partir. Und du wirst Offenbarung von Gott Et bekommen. tu vas avoir des révélations de Dieu. Offenbarung von Gott Tu vas avoir des bekommen. révélations de Dieu. Gott hat Sarah, was noch kein Auge, noch kein Ohr gehört hat, wird kommen. Dieu a des choses pour nous qu'aucun œil, aucun oreille n'a entendu. Das ist nicht für den Himmel gedacht, das ist jetzt schon. C'était pas pensé juste pour le ciel. Du kannst reingehen. Toi, tu peux rentrer là-dedans. Wow. Wow. Ich kann die Worte verstehen von David. Je peux comprendre les mots de David. Im Hause des Herrn möchte ich bleiben, immer da. Dans la maison de l'Éternel, je veux toujours rester. Die Schönheit des Herrn zu betrachten, D'admirer la beauté de l'Éternel, seine Güte, sa bonté,
gerade jetzt. maintenant. Wow. Ich sehe gerade, wie einige Leute noch so eine Müdigkeit, eine Schwachheit, wie eine Haut von dir runtergeht. Et je vois encore chez certaines personnes qu'il y a comme ça une fatigue, une faiblesse, il y a comme une peau qui descend, qui coule de toi. Es geht weg von dir. Et ça te quitte simplement. Es geht weg von Ça dir. te quitte. Es ist ein wunderbarer Gott. C'est un Dieu merveilleux. Ein wunderbarer Gott. C'est un Dieu merveilleux. Ein wunderbarer Gott. C'est un Dieu merveilleux. Könnt ihr Amen Vous sagen? pouvez dire Amen à cela. Dürft ihr meinen Platz nehmen? Vous pouvez reprendre place.